sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.klotsid.com toodet. Lego Creator Peremaja. Mitmekülgne mängukomplekt sobib ideaalselt loovuse arendamiseks, kuna lisaks uhkele peremajale saab ehitist ümber disainida ka näiteks tehaseks või hoopis Vahemere suvilaks. Detaile on lihtne kokku panna ja uuesti lahti võtta. Komplektis leiduvad näiteks järgmised elemendid. Minifiguurid. Auto. Põlev lambike. Garaaži osa. Ja valvekaamera. Soeta Lego Creator peremaja komplekt ning saad ise valida, kas soovid puhata kodumajas, lõõgastuda luksuslikus suvilas või hoopis töötada suursuguses tehases. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Klotsid.com. Kõik Lego klotsid ühest kohast.